A me 'o sapete chi mi piace, ma 'na canzone che ha fatto Gigia, Gigia come cazzo si chiama? Gigi D'Alessio. Ah, Gigi D'Alessio. Però è nu fetente 'e merda. Perché? Perché dint' a quella canzone saluta a tutti. A fore 'e te. Tutti, saluti 'e barbieri, saluti 'e scarpari, saluti... Pronto? E nun ha salutato 'e personali, 'e contadini. Ma all'anima 'e stu muccuso, tu vuo' ricurdà pure 'e cristiani che hanno ittato 'o sangue 'int'a na campagna, anno, anno e anno, e 'e salutato a tutti quanti 'int'a sta canzone, 'a fore cannuccia. Allora stongo io 'int' 'a terra 'a matina nun so' nisciuno. No, chillo ha salutato a tutti quanti, ha salutato 'e barbieri, n'appoco ha salutato pure 'e sapunari. E s'è scurdato 'e nuje. Questo è uno schifo, signor Gigi D'Alessio. È uno schifo! E io sto troppo pigliato collera. Aggia parlà cu Mario Merola, aggia parlà. Pecché Mario Merola 'a primma cosa, 'a primma canzone che facette fuje 'O zappatore. Sang' d' 'a Rigina. Mario Merola, e chisto è cantante, Mario Merola è cantante. Mario Abbado, signora contadina. Avete capito? Signora contadina. Giacomo Rondinello, so' nato zappatore. Isso cazzo cazzo, barbiere, sapunaro, sapunariello, guarda 'a machina e a di' 'e contadini se n'è futtuto proprio. Pigliasse tre canzoni e t' 'e ghitasse mmiezo 'a via, gnà crere quanto è certo Dio. E pigliasse e t' 'e ghitasse tutte quante appriesso. E contadini hanno schifato. Vui site 'a munnezza d' 'e cantante. Peppe, nun te la... Oh, ma sentite, sto troppo pigliato collera 'ncopp' a stu fatto. Quanno sento chella canzone ca metto Luca 'a matina, mi sposta 'a nervatura. Saluto a tutti quanti 'a fore ca 'a fore ca me. A te, a tutta 'a categoria, che c'è? O cantante. Bardia fa 'o cantante. Pienza a Rosinnato ca si l'è vipputo nu surzo 'e latte pe crescere comme si è crisciuto e ringrazia 'e vacche che m'ha crisciuto nuje. Io nun dico che 'a passà nu guaio, però manco essa buona. 'A faccia è do cazzo, mo ce l'aggia dicere chello che tengo 'ncuorpo. 'A matina 'o Luca mette sempre tre quatte canzoni 'e stu cristiano. Vabbè, che mette 'e canzoni va bene perché quello è cantante. Io disco di chisti e chittasse 'a parte 'e forma, dovete È un cantante che va per la maggiore in questo momento, però questo brano che stai dicendo tu a me non mi... È capito, no, ma mi dico che la soddisfazione è venuto si è saluti i contadini. Voglio vedere. Non mi è saluti i contadini. Va bene, allora metto questo... La canzone è venuta, guarda, allora, ma allora voi non mi credete? No, no, ti credo, però voglio sentire. Ma già la pazienza, io non credo a nessuno, sentite la canzone. Sentite, è venuto. Però mi sta zitto, mi fa sentire. Eh, sentite, sentite. Eh, eh, ma se tu mi parli non, non riesco a capire. Sentite. Buongiorno sole 'ncielo che è spuntato e ha stutato tutte 'e luci d' 'e lampiune 'e sta città. Ma non sono forti proprio, vedi? Buongiorno vicchiariello cu 'o bastone Oi, t'ha salutato ca se pure va a a te. piglià 'a pensione E tu tengo 'o ma se bastone. stanca 'e cammenà. Bravo, non ce l'aveva a pigliare. Buongiorno a tutte 'e mamme d' 'e quartiere ca 'e creature fora 'a scola già so' ghiute a accumpagnà. Sentite. Buongiorno pure a te parcheggiatore ca cercanno mille lire dice ca te può fermà. Buongiorno a chi sta dint' addo barbiere ca parlanno d' 'o pallone nun po' sta cchiù in serie B. Buongiorno a tutta 'a giunta comunale, Bassolino e l'assessore e a chi 'o sciopero vo fa. Buongiorno a tutti 'e radio che 'a matina fanno sentere 'e canzoni ca si sta città. Buongiorno pure a tutti 'e 'nnammurate ca se songo appiccecate e mo pace vonno fa. Buongiorno pure 'o prevete d' 'a chiesa, ogni cosa ca succede, Scusate, parla cu sulla Gesù. Buongiorno pure a chi sta 'n paraviso, si è sante dint' 'e casa e ci ha da sempe accumpagnà. Tutte napulitane. I contadini non sono napulitani. E quanno ce sto sole, purtammece 'e criature, famiglia comunale. Manco pe sbaglio siamo nominati, manco pe sbaglio. Ma come, ma come stai? Hanno nominato i barbieri, poi forse fanno la barba per senza niente. Ma poi Peppe, mo pe sfizio, tu ce dai tanto cocò. Io pe sfizio volesse fare incontrare a Gigi D'Alessio, volesse sapere tu che ci dicessi. Appena 'o vedessi, ci dicessi buongiorno 'o cazzo, ma mi dovete credere. Questa è una canzone, questa è una canzone popolare, ma parla dei carcerati, parla dei carrettieri, parla dei femmine mala merda, parla di tutta la gente più nobile che ci sia. Gigi D'Alessio, ma chi sei? Chi sei? Chi sei? Non dico che passa nu perché è poco. 'O carrettiere, 'o carrettiere. Sentite a chisto, ma un grande cantante, 'a canzone 'O carrettiere. 'O carrettiere è un grande cantante Tony Bruno. Gigi D'Alessio, arretirate. 'A munnezza 'e cantante.